ndokumbukira akundiyimbira foni kuti ndipange nawo atendi meeting nafunsa kuti kodi ndikuyitanidwa kuti ndizayimbe pano ndi kuti oyankhawo anandilakwira ndikanayitanitsa maspika koma timba akapera musamati ponyenya inueni hakatu musamati ponyenya na pesoni wantu musamati tembere malomo tindalisa Joseph Kasaku Sakanyose apawe Achumananu mutiremekeza wasauka Kila macho zawe msamati yeso tembere kila Kibezi fungwa kapena mangawa ngengologu Mukamati seka makala ngati mupoteso sola Mabala umpau amene alibe madokotala Siti madengawe fecha chiku na bala moyo Chauta mwini ndiyewe azi usinga nyengu Ukasauka usatenge chiku kuzipana juu Ndikuuze ngati munafika kwa mayaka Chabawe ni pastolo yao analepa Mukawerenga kutiza kwi sirisogolo Baba kimamalo yeye tafasani Baba ikose kuluza Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.